Test. Hey, testing, testing. Bon radio. Mo pe tann. Jack, you don't seem to be live. E donk, seki nou pe rod fer, nou pe fer enn test, nou pe tini enn konversasion pou get enn ti kout leson, nou pe teste leson. Alor, sa, pou nou koz nou bann emision, lor politik e tou. E vwala, testing, testing. Kot mwa, li korek, mo pe tann tre bien, 5 sur 5. Ok. Eski ou pe tann mwa? Eski larezi pe tande? Ok, tre bien. Mo demann bann lezot dimoun ki pe gete lor Facebook, chek enn ti kou e nou fer le test. Alor, sa, enn segonn, cheke. Bon, li live, li live aktielman, mo pa kapav ekoute, me selman li live. Test, test. Nou pe teste. Alor, nou pe teste, mo demann bann dimoun ki pe gete lor Facebook si pa son la korek. Met enn ti komanter. Testing. Alor, sa, vwala. Alor, nou koup le live, nou rekonekte avek larezi.